maya ganang bubagra salbrum kerichu gyanu khungrokno tipra sawansa toksa kerichu gyanu khungrokno chubanya tongkho bini chuba mung thakliya hakeno lai thangnai salkisa sakang asam hasteo watai nobar kotor phaye nog no khung kosok jangnai lokorono bo chubana bagai mal khung khung dam kanjangnai mani chumjangnai mani chajangnai mani bo rohorkha khana 4 July bini asaima salno rogei bini asaima salno kitingi bo joto kerichu gyanu khungrono chubana naikha asam hasteo te isini tripura hasteo bo khana kereng amsayo kami ganangai amsai ganangai chubalai mung thaklai glakha oba hekeno hasteo simia asam hasteo bo khana bin asaima salno kitingai asaima salno roksai bo chumana thangai tongo phaideseng manghuli ro kisanai lehena di prasaro ngoroi poro yengai tongfuru di prasaro ngoroi poro yengai tongfuru tumsa klaina bagi korang rekha bubagra Diprasarok oroi poroi yengai tongfuru Diprasarok oroi poroi yengai tongfuru Jungno sochana bagai korang rekha Bubagra Niniani bagai mukti khiklayai thanchani halogo halok maju